22 сілкерде Ағбандағы культура паза тынағ паркында чон илееде чыылыс парған. Мында городтағы идінҷектер оларға чарылған хазна чӧріміне хозылып, харағай ағастарын одыртханнар. Пу чапсых киректе ідӧк Хакасияның ӱлгӱлері араласханнар. Ну, мызын таныхтирға кирек. Пістің 80 муңа чағын кізі тоғынча, вот, идінҷектерде. Олар пістің чуртазыбыста уғаа кӧп туза ағылчалар, чуртазыбыс иптіг-арах, хынығ-арах, тустығ-арах ползын тіп. Вот, ол прай идінҷектернің хайиинаң парча. Оларның сидік тоғыстары, оларға кирек тохтабин тоғынарға, алдынзар сағынарға, кізілерге килістір поларға, кізілернің ӱчӱн нандырығ тударға, тоғынчатхан кізілернің ӱчӱн налогтар тӧлепчелер. Оларның сынап, мин хайди сағынчам, олар пай ползыннар. Ағастарны одыртар кибір тізең республикада 7 чыл мының алнында пасталған. Аның хоостыра Хакасияның аймах городтарында хозух, харағай, сыбы паза тыт ағастарны одыртысханнар. Іди Ағбандағы идінҷектер пу чапсых кибірге хозылып, городтың культура паза тынағ паркында пос кирее аллеязын тӧстееннер. Пу тустың аразына олар мында прай 120-ҷе ағас одырт салғаннар. Халғанҷы чӧрімде идінҷектер харағай ағастың 40-ча хорбазын одырттылар. Мындағ оңдайнаң город ӱлгӱлері пирген чир тиксі сіліглел парды. Иділген чӧптезігҷе килер чылда оларға наа чир пӧл парары кӧрілче. Пу ағастар одыртчаң акция, ну, именно ары чоохтапча. Олар сағынчалар, хайдағ чирде чуртапчабыс, хайдағ киинең тынчабыс, пістің ис-пайыбыс, чирібіс ӧңнензін тіп. И мындағ кӧзітче илбек чӱректерін, олар, аның соонаң вот уже пол килче хайди гуманитарный, социальный предпринимательство. Хаҷан олар олған командаларын алчалар, ахча пирчелер, ысчалар соревнованиелерге, пістің сарынҷыларды, хоосчыларды. Аймах пасха ӧткін, мындағ хыйға олғаннарға, кізілерге, кинек кізілерге полысчалар. Ағастар одыртар чӧрімге правительствозының паза ӧӧркі чӧптің кізілерін хығырып алары идінҷектернің сағыстары полған. Хада пірге тоғыста министрлернің, ахча саринаң полызығ итчеткен устағ-пастағларның тіл алызарға алай танызарға хайға инек. Пасха саринаң ӱлгӱлер оларзар тудығҷох хайғаннары Хакасиядағы экономиканы азахха турғызарға прайзы кӱстенчеткеннерін киречілепче. Пос кирее тиксі тилізе, пістің дее чуртазыбыс нииктелер. Чир-чайаан хайраллап халар. Альберт Колумаев, Леонид Карачаков, хабарларға.